Madam, misie, bonswar e mersi ou pe swiv nou zournal. Kondir sou linflians ladrog, se enn deli. Depi 2022, 60 poursan bann tes disan ki'nn fer lor bann sofer par FSL ti pozitif. Laplipar sofer ti pran eroinn. Proze pou fer reviv nou dodo, Colossal Biosciences pe kolabor avek Mauritian Wildlife Foundation, enn lekip bann siantifik depi deor ti dan Moris pou rod bann sit kot kapav larg bann dodo. Cylindrochlaena lawrencei inn retrouv later Moris apre 30 an. Sa plant la ti disparet dan bann lane 90, zordi inn replant zot dan petrin. Enerzi renouvlab, CEB inn fini konplet instalasion 2000 kit pano soler pou bann fami vilnerab sou premie faz Home Solar Project. Lor enn lot faz, 3500 kit pou instale. E dan bann nouvel deor, ouragan Beryl, ki bien pwisan, pe tap lor Jamaik. Li'nn fer boukou bann dega laba, aster li pe diriz ver Meksik. Azordi, 4 Ziliet, Etazini pe selebre so fet nasional. Lanbasad Dezetazini dan Moris ti mark enn resepsion dan lotel Intercontinental dan Balaclava yer apremidi. Enn evennman an prezans plizier personalite, parmi Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam Kobita Jugnauth. Enn aniverser sou tem drwa bann dimoun ki andikape. Lanbasader amerikin, Henry Jardine, inn salie Moris pou adopsion de enn lalwa istorik dan sa direksion la. Sa lane la, sa fer 248 an depi lindepandans Lamerik. Le 4 Ziliet 1776, enn dat inportan kalandriye amerikin avek proklamasion Deklarasion Lindepandans. Fet nasional amerikenn finn selebre dan lotel Intercontinental dan Balaclava, enn evennman kot inklizion sosial ti alavanplan. Parmi bann personalite ki ti prezan, ti ena notaman Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam Kobita Jugnauth. Prezans osi Prezidan Larepiblik Prithvirajsing Roopun. Oh, say, can you see by the dawn's early light? Glory to thee, motherland, oh motherland of mine. Lanbasader Henry Jardine finn notaman dir ki sa laniverser la, li plase lor tem drwa bann dimoun andikape. In Mauritius, you passed a landmark piece of Dan Moris, zot finn adopte enn lalwa istorik lor andikap sa lane la pou garantir ki tou bann Morisien zot rekonet kouma bann manb egal dan lasosiete. Avek eleksion dan nou de pei ki pe aprose, nou langazman pou promouvwar drwa bann dimoun andikape, li temwagn de nou volonte ferm pou defann bann prinsip demokratik. Par ayer, bann lien ant Moris ek Lamerik aple pou ranforse. Enn business summit avek partisipasion bann gran lantrepriz amerikin pe anonse pou lemwa prosin. While this year Bien ki sa lane la, se enn lane sarnier, mo konsidere ki lane ki finn fek pase kouma enn lane bien inportan pou bann relasion amerikano-morisienn. A kour term, nou bien antouzias ek ere pou akeyir enn some dezafer. Sa some la pou kontribie pou ranfors bann lien komersial ant nou de pei. Dan sa resepsion la, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn notaman zwenn bann lezot dimoun ki ti prezan. Rankont osi avek nou bann para-atlet ki finn fer fierte Moris dan bann mondial Kobe. Plis ki enn an de sela, Colossal Biosciences ti anons so lintansion pou fer reviv nou dodo. Lafin zin, enn lekip bann siantifik an kolaborasion avek Mauritian Wildlife Foundation, ki zot bann partner morisien dan sa proze la, inn fer enn premie vizit dan Moris pou idantifie bann sit kot kapav plas bann dodo. Fer reviv dodo, se enn proze ki finn gagn boukou latansion o nivo mondial depi plis ki enn an. Bann inisiater sa proze la, Colossal Biosciences, zot admet ki li reprezant enn defi konsiderab, me zot bien konfian dan zot progre. Dayer, zot finn resaman reysi extrer ADN dodo apartir bann osman prezan dan enn mize dan Copenhague. Once a species is extinct, it's not possible to bring back an identical copy. Enn fwa enn espes disparet, li inposib ramenn enn kopi idantik. Nou pe konsantre lor so bann karakteristik spesifik kouma so konportman, form so vizaz ek so tay. Make a dodo a dodo. How do we take the dodo's closest living relative, which is the Nicobar pigeon, Kouma fer pou transform pizon Nicobar, paran pros di dodo, an enn zwazo pli gran, inkapab de vole, ki manz bann frwi e ki resanble nou dodo? Gras a zenomik konparativ, modifikasion bann zenn ek nouvo teknolozi klonaz ek reprodiksion animal, mo konvinki ki nou pou kapav dan enn dizenn lane. Vizit lekip Colossal Biosciences dan Moris ti ena pou lobzektif idantifie bann sit potansiel kot nou kapav plas bann dodo. Selman, ena boukou desizion inportan pou pran avan, notaman modifikasion dan lalwa, kreasion enn ekosistem fonksionel pou asire ki zot kapav sirviv. Donc on a été sur des sites tels que l'île aux Aigrettes, le parc national, l'île Ronde. On doit voir dans l'avenir quels seront les écosystèmes fonctionnels pour que le dodo et autres espèces s'y retrouvent. Parce que nous ne sommes pas concernés, nous ne sommes pas intéressés que c'était que pour le dodo, nous sommes intéressés pour l'écosystème mauricien avec, dans son sein, le dodo, les pigeons des mares, les perroquets, les kestrels, les plantes rares, les reptiles, les insectes, les oiseaux de mer. Donc c'est tout un écosystème qu'on veut recréer, mais aussi un écosystème qui va être fonctionnel et qui va pouvoir être résilient, surtout dans le spectre du changement climatique. Boukou dimoun pe poz kestion lor lanpler sa tip proze la. Pou Beth Shapiro, modifikasion zenetik li osi enn mwayin pou evit ki bann lezot espes sibir mem sor ki dodo. As we move toward a dodo, we Alor ki nou pe diriz nou ver le dodo, nou pe aprann kouma modifie zenom bann zwazo ek transmet sa bann modifikasion la a lazenerasion ki pe swiv. Bann nouvo teknolozi pou aplikab pou modifie zenom bann zwazo ki vivan azordi, me ki menase dextinksion. Anefe, se enn proze kolosal ki sa sosiete amerikenn la finn antreprann, me li donn lespwar pou koriz bann erer di pase ki bann dimoun finn komet. Bann laklos dan legliz Sint-Krwa pe repare. Laparwas pe esper resevwar bann fon pou kapav repar so trwa laklos ki fer parti de laparwas depi plis ki 100 an. Depi trwa semenn, bann laklos legliz Sint-Krwa nepli rezone. Larezon, se ki li finn et anleve pou et repare. Bizin kone ki sa bann laklos la, zot finn et prepare dan enn fondri dan Nant an 1854. Enn prosesis ki finn inplik metriz, presizion ek bann teknik de font pou garanti enn kalite sonor ek dirabilite sa bann klos la. Ena trwa laklos. Enn se Sint-Krwa, ki pli gran. Enn deziem se Notre-Dame du Rosaire, ki mwayin. E le pli peti se Sin-Zozef. Pli gran laklos la, li pez 1.2 tonn. Enn laklos ladan, li pez mwayin 750 kilo. E pli peti, se 250 kilo. Sa trwa laklos la, zot sone pou lanterman, pou anons Lanzelis, setadir a 6 er, 18 er, midi. Pou anons osi bann lames, bann gran evennman, e osi maryaz. Sa bann klos la, zot zwayo di kartie ek li rezone dan bann gran lokazion kouma fet Per Laval an septanm. Isi, tou pe fer pou ki li retrouv vit so plas dan le clocher de legliz. Li form parti di patrimwann relizie de lil Moris. E tou dimoun dan Losean Indien, antie lemond kone ki Sint-Krwa, se ti ena Per Laval. Seki inn arive, se ki le kire inn avoy nou enn demann pou dir si atraver SOS Patrimoine nou ti kapav ede. Seki nou, nou'nn fer, nou kouma enn kourwa de transmision ant le zantrepriz de landrwa. Nou avoy bann let avek lalet di kire osi, pou dir zot kapav ede pou nou restor le trwa klose, parski sa bann klose la, li form parti integrant de lapopilasion de Sint-Krwa. Si tou se pas bien, Sint-Krwa pou retann anivo so trwa laklos. Plant Cylindrocline lawrencei ki ti deklare kom inn disparet dan bann lane 90, inn replante dan later Moris. Bann siantifik depi Konservatwar Botanik Nasional depi Brest dan Lafrans inn reintrodir sa dan Moris. Sa plant la inn plante dan Petrin, enn kolaborasion piblik-prive. Dan lalit kont sanzman klimatik ek tranzision ver enn lavenir pli dirab, bann lenerzi renouvlab zwe enn rol krisial. CEB pe deplway bann gran mwayin pou met an ev bann proze enerzetik ki inn anonse dan bidze 2024-2025. Antretan, CEB inn fek konplet instalasion gratwit d'enn lo de 2000 kit a bann fami vilnerab avek soutien PNUD ek bann lezot instans sou Home Solar Project faz 2A. CEB pou lans de gro proze netralite karbonn, 30 megawatt sou ICT Sector Carbon Neutral Scheme pou sa sekter la, ek enn deziem plan ded pou bann data center avek enn kapasite 10 megawatt. Pou osi lans Agrivoltaic Scheme pou permet bann planter ek bann elver prodwir elektrisite a enn tarif preferansiel. Finn anvizaz osi 20 megawatt ki pou alwe pou Moris ek 1 megawatt pou Rodrig. Le carbon neutral pou dekarboniz zisteman sa sekter la. Ena bann scheme ki finn vinn de lavan pou sekter ICT. Ena osi bann electric vehicles. Deza, mo kapav dir ou, konsernan enn bann mezir for ki konsern bann planter ek elver, insesaman, nou pe al de lavan avek le lansman mem du projet. Pour vous dire que d'ici au moins 6 mois, les 10, nou kapav dir omwin preske trwa kar, nou kapav deza fini lanse. Instalasion 2000 kit finn konplete sou faz 2A. Enn lot faz pou ant an operasion avek 3500 kit fotovoltaik ki pou instale lor bann menaz, bann ONG, bann institision relizie ek bann institision karitativ. Finn osi prevwar ki pou ogmant bann instalasion fotovoltaik pou kategori ki nou apel rezidansiel. Enn nouvo plan ded li an elaborasion pou pas depi 5 kilowatt a 15 kilowatt. Ek nou pran enn poz piblisiter. Le minister Finans, atraver le Child Cancer Scheme, pe donn sak zanfan ek zot fami ki finn touse par kanser tou bann fasilite ek akonpagnman neseser pou ki nou met tou sans dan zot kote. Anrezistre zot bann zanfan lor Child Cancer Scheme lor sit minister Finans. Pou plis linformasion, kontakte minister lor 214 95 50 ou atraver lasosiasion Enn Rev, Enn Sourir. Ansam kont kanser zanfan. Mersi. Avec autant de saleté, comment ça sent si propre ? Nous nettoyons avec le nouveau Sanytol. Si ça sent mauvais, c'est qu'il y a des bactéries. Les nettoyants ne les éliminent pas, la lavette les propage et sent mauvais. Sanytol nettoie et élimine les bactéries responsables des mauvaises odeurs. Et à la maison, je ne prends pas de risque non plus. Sanytol élimine les bactéries et les mauvaises odeurs. Les Zoli Deals d'Intermart sont de retour. Échangez vos points privilèges One World et profitez de fabuleux Zoli Deals comme la valise Explorer, le Dual Air Fryer Quest, l'Android TV Box Xiaomi et parmi tant d'autres. Extra zoli sa ! Pou asir enn meyer proteksion bann konsomater, bann lotorite pe ogmant zot bann kontrol dan bann komers. Azordi zedi, minis Doreen Chokori ansam avek bann ofisie depi Consumer Affairs Unit inn al dan Goodlands. Zot inn fer bann inspeksion dan bann gran sirfas ek dan bann fast food. Zot inn donn enn karantenn bann kontravansion, bann infraksion ki lie a non-afisaz bann pri ek osi a bann pri abizif, parmi bann lezot ankor. Nou dan Goodlands, li anviron midi kan minis Komers ek Proteksion Konsomater, Doreen Chokori, ek bann ofisie Consumer Affairs Unit koumans zot inspeksion dan enn sipermarse. Seki interes zot, se kalite bann prodwi expoze ek zot pri. Enn premie infraksion tonbe, li konsern non-afisaz pri enn prodwi alimanter pou zanimo. Nou pa'nn trouv okenn pri ki afise. E donk, se enn infraksion a lalwa. Antan ke komersan, ou ena leswa pou aksepte enn fixed penalty notice ki peyab a lakes direkteman de lakour, devan enn ziridiksion, oubien ou donn nou lanket, ou donn nou defans pou aparet an kour an tan e ler. Bann inspekter swazir osi bann prodwi o azar pou verifie zot pri lor lakes. Fas a bann erer dan pri pou sertin prodwi, sipermarse la, li anouvo sanksione. Nou res dan Goodlands pou ankor lezot vizit sirpriz. Enn fast food finn gagn enn kontravansion parski li pa finn afis bann pri an roupi. Nou answit al dan enn ipermarse, kot nou bann viziter inspekter verifie tou seki kapav. Ofinal, sa ipermarse la finn sanksione pou non-respe lalwa, setadir infraksion konsernan absans pri pou plizier prodwi lor reyon ek pri elve. Nou finn gagn enn karantenn de kontravansion pou non-afisaz de pri e osi sis kontravansion pou pli elve alakes. E nou finn trouve osi ki ti ena plizier bann prodwi, bann legim ki ti avarie, ki nou bizin fer anlev de reyon. E sa, nou pou refer o minister de lasante. Toulezour, mo bann ofisie sur le terrain, nou veye a se ke drwa bann konsomater pa leze e nou veye osi ki bann komersan respekte lalwa kouma se dwa. Anefe, pou protez pli bien bann konsomater, bann lotorite pe inplik zot ankor plis pou trak bann komersan ki pratik bann pri eksesif lor bann prodwi, sirtou danre alimanter. Mauritius Cooperative Alliance Limited ti organiz enn seremoni de depo de zerb azordi devan Moniman de Kooperativ dan Zardin Konpagni dan Port Louis, sa dan kad Lazourne Internasional bann Kooperativ ki pou selebre le 6 Ziliet. Bann kooperativ konstrir enn meyer avenir pou zot tou. Se lor sa tem la ki Lazourne Internasional bann Kooperativ inn komemore devan sa moniman la dan Zardin Konpagni dan Port Louis. Sa moniman la sinboliz tou seki bann kooperater inn amene dan divers sekter ekonomik nou pei depi plis ki 100 an. Gouvernman ankouraz bann kooperativ kontigne grandi e kontribie a lekonomi. Azordi, a Port Louis, nou pe fer nou devwar de memwar a sa bann kooperater ki'nn krwar ki bizin angaz zot dan aktivite ekonomik, ki kooperativ la rezilian e li pou reste dan dekor ekonomik morisien. Plizier manm bann sosiete kooperativ ti prezan dan sa seremoni la, don parmi bann dimoun de Mauritius Cooperative Alliance Limited e de Mauritius Agricultural Marketing Cooperative Federation. Sa lane la, MCA inn met enn tas, se ki inir le kooperater. Anou inir nou tou nou bann dimoun, nou fer zot konpran lanze, ek nou pou fer de sort a se ki nou pou travay pou nou vinn enn pilie de lekonomi. Bann planter, zot kontribision enorm, parski nou pa bliye ki bann legim ki pe sorti, kouma zwayon, pomdeter, lay, e tou bann legim ki existe a Moris, se gras a zot. Pou Minister Kooperativ, rasanbleman ek inite bann kooperater li osi inportan ki travay asarne ek perseverans pou enn meyer otosifizans lor plizier nivo. Depi 2022, kondir sou linflians ladrog, li kalifie kom enn deli. Forensic Science Laboratory finn fer bann santenn bann tes, bann esantiyon disan, 60 % de bann prototip ki'nn analize inn konklir prezans de enn ou plizier ladrog dan disan bann sofer, ek pli souvan se eroinn. Zis pou de premie mwa sa lane la, 219 spesimenn indike ki bann sofer ki ti sou linflians bann sibstans ilisit kan zot inn gagn kontravansion. E dan bann nouvel deor, bann lapli ek divan depi ouragan Beryl inn tous avek lakot sid Jamaik yer. Sa ouragan la inn fer plizier viktim. Beryl pe diriz aster la ver Meksik. E touzour dan bann nouvel deor, bann Britanik pe vote azordi pou renouvle bann 650 siez dan Lasam de Kominn. Bann biro de vot ti ouver azordi a 7 er, er lokal, pou koumans gagn rezilta demin boner gramatin. Enn nouvo gouvernman pou met an plas demin, vandredi 5 Ziliet. E nou fer enn pwin lor nouvel letan aster la, selon stasion meteo Vacoas, antisiklonn ki o sid bann lil Maskaregn pe fer nou gagn enn kouran der modere ek fre, pou ena botan dan lasware. Demin, letan pou korek dan lansam, ziski lor bann oter kapav gagn ti lapli. Divan pou soufle depi lest, sid-est, anviron 25 kilomet er avek bann rafal de lord de 50 kilomet er. Pou ena bann vag lor 2 met 50, li dekonseye pou fer bann sorti an ot mer. Mare ot 23 er 52, demin 13 er 40, mare bas. Demin, 6h58, soley pou leve demin, 6h46. Nou'nn finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li ek bonn sware lor bann senn MBC.